Prière de fin du mois d'octobre. Revêtons l'armure de Dieu. Éphésiens 6:11. Revêtez-vous de toutes les armes de Dieu, afin de pouvoir tenir ferme contre les ruses du diable. Ô Dieu éternel, notre Père céleste, source de toute lumière et de toute vie, nous nous présentons devant ta face en ce jour où le mois touche à sa fin. Nous te rendons grâce pour le don du temps, pour ces jours que tu nous as permis de vivre, pour ces nuits où tu as veillé sur nous. Dans la simplicité de notre cœur, dans la reconnaissance de notre condition humaine, nous élevons notre prière vers toi, sachant que tu entends la voix de tes enfants. Accueille, Seigneur, ce chant de supplication et d'adoration. Reçois nos paroles, agréées par ta compassion et ta miséricorde. Seigneur, nous te louons pour ta fidélité manifestée durant ce mois. Tu as été la main qui a soutenu, la lumière qui a éclairé nos pas, l'espérance qui a tenu nos cœurs. Là où nous avons connu l'épreuve, tu as été notre consolation. Là où nous avons connu la joie, tu as été notre raison de rendre grâce. Nous reconnaissons tes bienfaits visibles et invisibles. Pour chacune de ces attentions, pour chaque souffle, pour chaque matin, pour chaque aide reçue, reçois notre bénédiction et notre reconnaissance. Tu es digne de toute adoration et de toute louange. En ce temps de prière liturgique, nous voulons examiner nos vies en ta présence. Nous désirons nous rapprocher de toi, confesser nos manquements et renouveler notre engagement. Daigne, ô Père plein de bonté, incliner ton oreille vers nos voix. Accueille nos confessions et fais miséricorde à ton peuple. Nous confessons les faiblesses de notre chair, les moments où la peur nous a dominés, où l'orgueil a obstrué nos pas, où la colère a blessé les autres et où le silence a trahi la fidélité. Pardonne-nous, Seigneur, purifie-nous, renouvelle-nous. Que la chaleur de ton pardon brûle en nous toute tiédeur spirituelle et tout relent d'âpreté. Nous confessons aussi, Seigneur, nos défaillances dans l'amour, ces paroles inutiles, ces jugements hâtés, ces égoïsmes déguisés en soucis. Pardonne-nous, qu'en prétendant servir, nous avons servi nos propres intérêts. Pardonne-nous, quand au lieu de tendre la main, nous l'avons repliée. Accorde-nous l'humilité nécessaire pour reconnaître nos fautes et la force pour changer. Fais que nos actes témoignent désormais de ta grâce et non de nos propres satisfactions. Seigneur, dans notre confesse, nous n'omettons pas de reconnaître les combats spirituels qui nous assaillent. Nous t'avouons nos doutes, les murmures qui cherchent à consumer notre foi, les inquiétudes qui obscurcissent nos pensées. Mais nous ne nous en remettons pas à la seule faiblesse de nos esprits. Nous nous tournons vers toi, source de toute vérité, afin que ton esprit affermisse notre foi. Viens, Seigneur, et fais de nos cœurs des bastions où ta vérité s'ancre et où les lances de l'ennemi s'éteignent. Nous te remercions aussi, Père, pour la parole vivante. Ta parole est notre lumière. Elle est la lampe qui éclaire nos pas, le rempart qui nous préserve. Enseigne-nous à la tenir haut, à la proclamer avec douceur et autorité, à la méditer jour et nuit. Que par elle nos discours trouvent sens, que par elle nos actions soient ordonnées selon ta volonté. Donne-nous le goût de la vérité, l'amour de la justice, la passion de la sainteté. Seigneur, à présent, dans l'esprit d'Éphésiens, nous venons devant toi pour revêtir par la foi l'armure que tu proposes à tes enfants. Que cette armure puisse être tangible dans nos vies. Vérité pour ceindre nos reins, justice pour revêtir notre cœur, zèle pour chausser nos pieds, foi pour élever notre bouclier, salut pour couvrir nos pensées et ta parole pour être notre arme fidèle. Ainsi revêtus, nous pourrons tenir ferme, soutenir la course, affronter les ruses et préserver la sainte communion qui nous lie. Seigneur, donne-nous la ceinture de vérité, que nous soyons attachés à ce qui est vrai, non à ce qui flatte. Libère-nous des conforts douteux du mensonge, des stratagèmes qui déforment la réalité et qui font périr les âmes. Que la vérité, venue de toi, éclaire nos décisions, place un séole d'honnêteté sur nos actes et nous rende témoins de ta réalité vivante. Aide-nous à parler avec clarté, à reconnaître l'erreur quand elle se présente et à rechercher la vérité dans la prière et la lecture de tes Écritures. Seigneur, place la cuirasse de justice sur nos cœurs,
que la justice, non la justice du monde qui juge selon l'apparence, mais la justice issue de ton amour, protège nos pulsions. Que notre cœur ne soit plus divisé entre convoitise et charité, entre rancœur et miséricorde. Couvre-nous de ta droiture, pour que nos gestes deviennent le ferment de paix et d'équité autour de nous. Que nos mains appliquées aux œuvres soient des outils de justice et de miséricorde. Et que nos pas ne se laissent plus guider par l'injustice ou l'indifférence. Seigneur, chausse-nous pieds des sandales de zèle pour l'Évangile. Fais que nous soyons prêts à marcher, à aller vers les autres, à porter la bonne nouvelle avec douceur et fermeté. Donne-nous la détermination d'annoncer l'Évangile, non pas comme un discours vain, mais comme une vie transformée, un témoignage tangible qui attire et qui restaure. Que notre zèle soit tempéré par la sagesse et couronné de paix, afin que là où nous passons, des portes s'ouvrent à la réconciliation et à la guérison. Seigneur, élève notre bouclier de foi, que notre confiance en toi éteigne les traits enflammés du doute, de la peur, de la colère et de l'accusation mensongère. Nous croyons que la foi est le bouclier qui, placé entre notre cœur et les assauts adverses, peut détourner la violence et rendre impuissants les stratagèmes du mal. Accrois-nous en foi, Seigneur, que nos regards se portent au-delà des apparences et que l'assurance de ta présence rende stériles les menaces qui nous assaillent. Seigneur, relève le casque du salut sur nos pensées, que notre intelligence ne soit plus asservie par la crainte, la confusion ou la vanité, mais qu'elle soit protégée par la certitude de ton salut qui nous donne identité et espérance. Que chaque pensée s'aligne à ce salut-là, que chaque décision se fonde sur la revendication que nous sommes à toi. Protège nos esprits des ruses de l'accusateur et fixe notre conscience dans la certitude du pardon reçu en Jésus-Christ. Seigneur, remets l'épée de l'esprit entre nos mains, que ta parole devienne la lame avec laquelle nous distinguons le vrai du faux, la vie de la mort, la bonté de l'illusion. Que nous sachions la manier non pour blesser, non pour condamner, mais pour libérer, guérir et soutenir. Enseigne-nous la sagesse de l'appliquer avec autorité et tendresse, selon l'esprit et non selon la chair. Que notre bouche devienne un instrument de proclamation capable de fracturer les murs du mensonge et d'arracher les cœurs à l'erreur. Seigneur, en revêtant ainsi chaque pièce de cette armure, nous ne prétendons pas à une force humaine arrogante, mais à la puissance qui émane de toi. Nous ne comptons pas sur nos propres forces, mais sur la grâce qui soutient et qui exalte. Ainsi armés, nous marchons ensemble, solidaires, fraternels, prêts à soutenir le faible et à relever le faible chaillon. Fais de nous non pas des guerriers de la haine, mais des gardiens de la paix, non des acteurs de domination, mais des serviteurs de la justice et de l'amour. Père, nous te prions pour nos familles. Bénis nos maisons, nos foyers, nos liens. Que ta paix soit au milieu de nos repas. Que ta grâce siège autour de notre table. Pour nos enfants, Seigneur, nous demandons sagesse et protection. Pour nos vieux, consolation et respect. Pour nos jeunes, discernement et détermination. Que chaque génération trouve en toi son ancrage et son avenir. Que nos discours soient imprégnés de tendresse et de vérité. Que nos gestes manifestent la délicatesse de ton amour. Nous te confions, Seigneur, ceux que la souffrance accable. Regarde les malades, soutiens les épuisés, relève les affligés. Pour ceux qui portent des fardeaux invisibles, ceux qui se battent contre l'angoisse, la dépression, la douleur chronique, sois leur appui sûr. Que ta main se pose sur eux et que ton esprit les fortifie. Accorde à nos mains la compétence de soigner, à nos paroles la consolation de guérir, à nos présences la chaleur d'un refuge. Que nos communautés soient des havres où l'on trouve écoute, secours et prière. Seigneur, nous remettons aussi notre engagement communautaire. Que l'Église, visible et invisible, soit un corps uni, aimant, vigilant. Qu'elle ne se dissolve pas dans le conformisme du monde ni dans les divisions stériles. Donne aux pasteurs, aux responsables et à tous ceux qui servent, sagesse, humilité et intégrité. Qu'ils conduisent avec un cœur de serviteur, non pour être honorés, mais pour servir. Et qu'au sein des assemblées, l'amour gouverne toutes choses, et que la parole soit prêchée avec puissance et miséricorde. Nous intercédons pour nos nations, Seigneur. Pour nos dirigeants, accorde la crainte de toi et le sens de la justice. Fais que les politiques se soucient du bien commun et n'asservissent pas leur action à l'intérêt égoïste. Pour les peuples en guerre, que la paix germe. Pour les peuples opprimés, que la justice se lève. Pour ceux qui sont assaillis par la faim, que les mains se tendent et que la provision arrive. Pour les exilés, que la terre d'accueil soit hospitalière. Que les riches partagent et que les puissants gouvernent avec sensibilité. Nous te confions, Seigneur, les jeunes de nos jours. À une époque si bruyante et si pleine de tentations, protège-les des fausses lumières et des pièges.
Donne-leur des mentors intègres, des repères solides, une communauté où ils puissent grandir. Que la jeunesse ne soit pas seulement un âge de plaisir, mais un temps d'édification, où l'on apprend à servir et à aimer. Que leur idéal ne soit pas de dominer, mais de construire, non d'exploiter, mais de partager. Père, nous élevons aussi devant toi ceux qui doutent de la foi. Nous n'avons pas à les condamner, mais à les accompagner. Donne-nous la douceur et la sagesse de répondre à leurs questions, la patience d'écouter, la clarté de témoigner. Fais que notre témoignage soit vivant et crédible, que nos actes soutiennent nos paroles, et que notre amour atteste de la réalité de ton royaume. Seigneur, nous voulons consacrer au seuil du nouveau mois nos projets, nos espérances et nos peurs. Nous te confions nos entreprises, nos œuvres, nos études, nos engagements. Que tout ce qui se construit le soit dans la perspective de ta gloire et du bien commun. Bénis nos initiatives ou corrige-les si elles sont vaines. Donne-nous de la sagesse pour discerner ton temps et ta voie, du courage pour persévérer et de la patience pour attendre ton jour. Nous te remercions, Seigneur, pour ta miséricorde qui nous a accompagnés tout au long de ces jours. Merci pour la main qui nous a portés lorsque nous étions faibles, pour la route qui s'ouvrait quand les portes semblaient fermées, pour la parole reçue au moment opportun. Merci pour la force reçue dans la prière, pour les rencontres providentielles, pour les signes de ta présence au milieu des petites choses. Que nos cœurs retiennent ces bontés et qu'ils ne cessent de t'en rendre grâce. Dans la mémoire de tout cela, Seigneur, nous proclamons la vérité de tes victoires. La victoire que ton Fils a remportée n'est pas seulement promise, elle est acquise. Nous avançons non pas en vainqueurs orgueilleux, mais en humbles bénéficiaires d'une grâce qui réconcilie et restaure. Nous portons ton nom comme un étendard d'espérance. Nous portons l'espérance dans nos paroles et dans nos gestes. Que la fin de ce mois soit un passage béni. Que le début du suivant soit reçu sous ta main. Nous demandons que la paix, la santé, l'amour et la sagesse soient présents dans chacune de nos maisons. Que la foi se vive non seulement en parole, mais en actes, et que la charité soit le sceau de notre témoignage. Seigneur, reçois notre offrande de louange et de foi. Reçois notre volonté renouvelée de marcher à ta suite. Répands sur nous ton esprit de force, de sagesse et de discernement. Fortifie nos vies, relève nos ambitions, sanctifie nos désirs. Que nous puissions, par ta grâce, être des artisans de paix, des cultivateurs de justice, des témoins d'espérance. Nous nous avançons pour déposer devant toi tout ce que nous sommes, tout ce que nous avons, tout ce que nous serons. Nous nous remettons humblement à ta conduite. Sur nos routes, place ta parole. Garde nos cœurs, éclaire nos choix et fortifie notre marche. Nous ne craignons rien car tu es avec nous. Nous ne désespérons pas car tu es notre espérance. Nous ne tombons pas car ta main nous soutient. En nommant ta fidélité, ô Dieu, nous scellons cette prière par une bénédiction. Que ta paix repose sur nos maisons, que ta force habite nos corps, que ton amour gouverne nos relations et que ta lumière oriente nos pas. Que la grâce du Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu le Père et la communion du Saint-Esprit soient avec nous tous. Nous affirmons notre foi en toi et proclamons « Toi seul est Dieu, toi seul est digne de louange, de gloire et d'honneur. » Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen.